Mae'r gystadleuaeth arbennig hon i wobrwyo oen hwrdd gorau'r sioe yn cael ei chynnal er cof am un o hoelion wyth Cylch y Defaid, sef cyn prif stiwad George Hughes o Bonchan, Ceredigion. A dyma chi, un o hoelion wyth Cymdeithas y Defaid Llun, Dylan Jones o Liestwen, Comins Coch. Croeso ato ni. Diolch yn fawr, Meinir. Wel, dyma gystadleuaeth ddifyr iawn byddwn ni'n dweud, rhoi cyfle i'r ifanc o bob pwrpas i sgleinio a disgleirio. Wel, mae'n rhoi cyfle i pawb ddisgleirio, ond ydy, mae'r wyn hyrddod mae gyd wedi ennill yn ei bridiau ei hunain, a wedyn maen nhw'n dod fyny yn erbyn y bridiau eraill, wan, sydd yn mynd i fod yn reit diddorol. A ni'n gweld nawr, y cyntaf yn hyn yw y ddafad, neu'r oen hwrdd, lan i ddweud, smotiog o'r iseldiroedd. A dyma'r tro cyntaf iddyn nhw cael dosbarth iddyn nhw hunain fan hyn yn y sioe. A mae wledd i'r llygad yn dweud? Oen hwrdd smart ymwnadwy, mae o'n fryd smart, sicr yn dal y llygad yn dydio. A dyma'r bryd yn illio'r sioe sydd efrog eleni? Wel ie, mae'n debyg, so mae nhw wedi cael dechriad de. A chan weld sut eithi heddi? Wel, fydd hi'n ddiddorol gweld, mae'n sicr fewn fo chans, swn i'n dweud. Ac un o frydiau hynaf Prydain wedyn, y Suffolk, ti'n gyfarwydd iawn o'r bryd yma? Mae pawb yn gyfarwydd efo'r Suffolk yn dydy, yn cael ei ddefnyddio yn aml iawn. Falle ddim mor aml dyddi yma, ond ers dalwm, oedd y Suffolk siŵr fod y bryd mwyaf poblogaidd i groesi dros defaid eraill i gael oen tew a pwysau. Ond wedi colli tir yn ddiweddar o bosib, o'r aniferoedd? O, sicr mae'n wedi colli tir, ond dwi'n dal yn siarad o lot o ffermwyr sy'n dal yn camol nhw ac yn lwsio nhw ac yn meddwl bod nhw gorau iddyn nhw'n sicr, ynddo, a mae'na heb ddim dawt, mae'na dal le'r Suffolk yn y diwydiant. Mae nhw'n tyfu'n gloi, ynddyn nhw? Ynden, ac mae nhw'n pesgu yn handi hefyd. A'r oen hwrdd yna oedd o Griffiths T. Hir Sir Gar, a mae'r rhain wedi cyrraedd y brig sawl gwaith yn y dosbarth hwn dros y blynyddoedd, yn yr oen hwrdd gorau Suffolk. Ac yna symud ymlaen wedyn i'r defaid swydd ymwythig. Mae rhain yn fryd gwahanol? Gwahanol i fi, Meinir. Dwi'n mynd gyfarwydd iawn efo rhain i fod yn onest, ynddo. Ond mae o'n amlwg, mae o'n ennill ei ddosbarth o fewn ei fryd, so mae o'n oen hwrdd o safon. Ie, a bryd digon tebyg wedyn, ychydig yn fwy wrth gwrs, yw'r Hampshire Down o iddo Eirlis Jones, Maes Glas, Castell Blaidd. Ie, mae'r Hampshire Down yn dwad yn ôl, wedi dwad yn ôl, y mwy poblogaidd dros y blynyddoedd diweddar, rwan. Eto, a mae allu i besgu yn gyflym off porfa. A dyn ni gyd yn gwybod dyddiau yma, mae angen rhywbeth sy'n gallu besgu yn gwych off porfa. Ddim yn costio gymaint. Felly mwy o elw ar diwedd y dydd, ynddo. Mae'n mynd yn fwy bwysig. A'r Hampshire Down oedd Eilis Jones, hethau wedi ennill y gystadleuaeth hon o'n gorau'r sioe nôl yn 2015, ac felly yn hen law. A fel mae'n digwydd, mae'n cael ei thynnu mlaen nawr, dwi'n meddwl, i'r rhestr fer. O, dwi ddim yn synnu, dwi'n gwir, Meinir. Mae'n oen hwrdd gwych. Arbennig. Ac felly, yn y rhestr fer, mae'r oen hwrdd smotiog o'r iseldiroedd hefyd yn y rhestr fer. Ie. O eiddo Vicky Grinwell o Loegr. A wedyn chi gweld mae'r Texel Glas o eiddo Caryl Nant Gwynell Llandeisant. Yr Ingrams o'r un o'r Alban a'r Charolais. Ie, adnabyddus iawn yn dod nhw'n dangos defed ac yn ennill. A'r Paul Dorset. Mae hwnna yn glamp o oen hwrdd yn dwe. Mae'n lot o size yn hwnna i fel mae oen hwrdd ydi o. Mae gyda'r fwyaf sydd yn yr rhestr fer. Ar hyn o bryd, yndi. Mae'n yna lot o bwer a pwysau yn yr Charolais yna fyd, oes Meinir? Dyna beth yw e gyda'r Charolais? Mae'r Charolais yn pwyso yn dda? Yndi. Mae twyll yn aml iawn mewn oen Charolais. Mae o'n pwyso mwy na mewn edrych, ond pan ddech chi'n edrych ar hwnna, mae o'n edrych yn drwm. So mae o'n siŵr o dan drwm. Eri, dim lot o lan. Ond mae teulu'r Ingrams yn gwybod sy'n mae bwyda, mae'r cafan yn bwysig iawn, maen nhw'n dda, maen nhw'n grefftwyr wrth i gwaith, yn dyn nhw. Swn i'n meddwl, dyna'i busnes nhw'n de. A dyna ni de, gawn ni hoi fach o Gylch y Defaid, tra bod y gweddill yn gadael y cilch. Gwyddo ni nôl i weld pwy fydd yn ennill oen hwrdd y gorau'r sioe yn 2019. Wel, Dylan Jones, mae'r beirniad wedi mynd fel cath i gythrel y gystadleuaeth oen hwrdd gorau'r sioe. Yndi, dwi'n aml mae'r beirniad yn gwneud y benderfyniad mor gyflym yna, i fod yn onest, ond oedd hi'n anodd iawn edrych heibio'r hwrdd
roi nhw'r siarol yna. O, ti wedi weld e, yn gynharach. Ond Richard Gwilym, yr arwerthwr gyda McCarthy's, sydd wedi penodi Ingrams o'r Alban fyna fel pencampwr gyda'r siarol ei. Ti'n cytuno? Do, dwi'n cytuno. Dwi'n meddwl bod o'n benderfyniad rhy anodd iddo fo i fod yn onest. A mae'r... A wedyn, yr is bencampwr wrth gwrs, yw'r doset a chlar y teg, bach yn ifanc fyna wrth y lliw, Owain Jones. A dyma'r tro cyntaf iddo fe i ar ddangos fan hyn yn y sioe. O ie, fyd, chlar y teg. Chlar y teg, gwych, mae o'n edrych y ddau yn dydio. Mae fe'n anferth. Ynddi, mae o'n anferth. Ond, yr enillydd fan hyn oedd y Charlie o eiddo Taylor Ingrams o'r Alban, sy'n enillwyr cyson iawn ac wedi ennill y dosbarth yma o'r blaen, Bruce. Congratulations. Thank you very much. This just keeps on happening every yeah, year. Yeah, that was good. Really good. Really pleased. And you've won this competition before as well. Yeah, I think this was the second time we've done this, so that's really good, yeah. Yeah. Fantastic achievement. Yeah. And what will we be doing with this Ramlam now? Oh, I don't know. Maybe see if we can find a buyer for him. That's it. It's for sale. Yeah. Well, yeah. Congratulations to you once again. Okay. And enjoy the rest of the show. Thank you very much. Cheers. Yeah.